Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai na·simang sakantiko Jekoni Sangma YouTube channel-ona. Da·alode anga na·simangna 53-ko tarisoa, part 53 ong·gen. Pilaknaba skang, na·simang saba gital dake channel-ona re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe. Aro de gitalgipa notification-ko man·sona gitaba bell icon sikdepbo. Una agreba na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, like aro share ka·pachina. An·ching da·o video-ko start ka·aigen. Da·alni video-de 53 chapter ong·a. 53 chapter-o na·simangna sing·ani aro de aganchakaniko kan·dike topic tarie ra·baa. An·ching da·o video-ko start ka·aigen. Garo, na·a banoni re·baa, ba na·a badiaoni re·baa? Hindi, आप कहाँ से आए हो? आप कहाँ से आए हो? English, Where have you come from? Where have you come from? Assamese, আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছা? আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছা? Aganchakani ong·skagen, Garo, anga Assamoni re·baa, anga Assamoni re·baa. Hindi, मैं असम से आई हूँ, मैं असम से आई हूँ। English, I come from Assam, I come from Assam. Assamese, মই অসমৰ পৰা আহিছোঁ, মই অসমৰ পৰা আহিছোঁ। Garo, na·a basako re·baa ianona? Na·a basako re·baa ianona? Hindi, आप कब आए यहाँ? आप कब आए यहाँ? English, When did you come here? When did you come here? Assamese, আপুনি ইয়াত কেতিয়া আহিছা? আপুনি ইয়াত কেতিয়া আহিছা? Aganchakskani ong·skagen iano, Garo, on·tisa skang ba da·sio re·bachim? Da·sio re·bachim. Hindi, थोड़ी देर से पहले आए थे, यानी आया था। थोड़ी देर से पहले आया था। English, Come late before the break. Come late before the break. Assamese, অলপ আগতে আহিছিলোঁ, অলপ আগতে আহিছিলোঁ। Garo, baita sal donggen na·a iano? Baita sal donggen na·a iano? Hindi, कितना दिन रहेगा आप यहाँ? कितना दिन रहेगा आप यहाँ? English, How many days will you stay here? How many days will you stay here? Assamese, আপুনি কিমান দিনলৈকে থাকিব ইয়াত? আপুনি কিমান দিনলৈকে থাকিব ইয়াত? Aganchakskani ong·gen, Garo, anga iano jasa donggen. Anga iano jasa donggen. Hindi, मैं यहाँ एक महीने रहेंगे। मैं यहाँ एक महीने रहेंगे। English, I will stay here for 1 month. I will stay here for 1 month. Assamese, মই ইয়াত এক মাহলৈকে থাকিম। মই ইয়াত এক মাহলৈকে থাকিম। Garo, na·a saming re·baa ianona? Na·a saming re·baa ianona? Hindi, आप किसके साथ आए हो यहाँ? आप किसके साथ आए हो यहाँ? English, Who have you come here with? Who have you come here with? Assamese, আপুনি কাৰ লগত আহিছা? আপুনি কাৰ লগত আহিছা? Aganchakskani ong·gen iano, Garo, anga angni nogipa baksa re·baa. Anga angni nogipa baksa re·baa. Hindi, मैं अपनी बहन के साथ आई हूँ। मैं अपनी बहन के साथ आई हूँ। English, I have come with my sister. I have come with my sister. Assamese, মই নিজৰ ভণ্টিৰ লগত আহিছোঁ। মই নিজৰ ভণ্টিৰ লগত আহিছোঁ। Garo. Iano manderang mai ku·sikko jakkalenga? Iano manderang mai ku·sikko jakkalenga? Hindi. यहाँ लोग कौन सी भाषा इस्तेमाल करते हैं? यहाँ लोग कौन सी भाषा इस्तेमाल करते हैं? English. Which language is used here? Which language is used here? Assamese. ইয়াত মানুহসকলে কি ভাষাটো ব্যৱহাৰ কৰে? ইয়াত মানুহসকলে কি ভাষাটো ব্যৱহাৰ কৰে? Aganchakani ong·skagen. Garo. Iano manderang bang·bate Hindi ku·sikko aganbata ba golpobata? Iano manderang bang·bate Hindi ku·sikko aganbata? Hindi. यहाँ लोग ज़्यादा हिंदी भाषा बोलते हैं। यहाँ लोग ज़्यादा हिंदी भाषा बोलते हैं। English. People speak more Hindi language here. People speak more Hindi language here. Assamese. ইয়াত মানুহসকলে হিন্দী ভাষাটো বেছি কথা পাতে। ইয়াত মানুহসকলে হিন্দী ভাষাটো বেছি কথা পাতে। Da·ode anga na·simangni comments-o sing·anirangko, aditarangko anga na·simangna comments-on reply on·achim, indiba saobarangde comments-o reply on·anirangko nikjaengana, unigimin jerangan nikjaengachim na·simang comments ka·eba anga na·simangna aganchakatna gita neng·nikja, unigimin jemangan da·alo aganenga, comments reply on·aniko nikja, unigimin anga na·simangna talatna gita nangnikenga, video ra·baenga. Iano sing·enggipa from Fuster Sechmomin ong·enga, ua maini gimin sing·enga, iano katta donga. Number 1 Sajis, number 2 Balidan, number 3 Amanat. Ia Garochi mai ong·gen, iara Hindi ku·sik ong·a, unigimin na·simangna anga da·o talatgen, niangbo. Hindi, Sajis. Sajisni miksonganira Garochi ong·skagen. Miksongani gnang, means de iano miksongani gnang inon, ianon mingsan miksongani ong·ja Sajis minggipa kattara. Sajisara mingsa maiba kamna miksonge ua an·tang donuenba kam ka·aniko arode gipinna pa·rakgija ua an·tangni plan tarianiko sriksrik miksonganiko donue kam ka·aniko agana Sajis ine. Jeko aganode uni full meaning de ong·gen, chalaki dakgipa ingipa katta ong·gen. Gnigipa ong·gen Balidan. Balidande uan Garochi on·kangako miksonga on·kanganiko agana. Arode gittamgipade ian Amanat. Amanatde Garochi ong·skagen, mande ra·aniko English-chi aganskagen, respect ine agana, respect uan ong·a Amanat. Gnigipao ong·enga from DPMK Official. Iara sentence rike una ma·siatna nangani a·selo anga da·alo video-na ra·bana nangenga. Mainanoba sentence rike aganatanio na·simang comments-o ma·sijanaba donga. Unigimin anga na·simangna voice-o aganatgenchim ong·ode na·simang nambate ma·sigen ine anga da·alo video ra·baenga. Number 1, मुताबिक, number 2, आदत, number 3, किसी और, number 4, अचानक, number 5, संस्कार, number 6, भरोसा. Iako Garo arode Assamese-chi talatani ong·gen. Ian Hindi ku·sikde ong·a. Iano bini setani mistake ong·a, anga ma·siakaia. Unigimin na·simang niangbo. Number 1, मुताबिक Hindi ong·a, मुताबिक. Iako Garochi iani miksongani ong·gen, uni kosako re·angani uako miksonga मुताबिक. Means de मुताबिक-koara maini gimin jakkala aro maina jakkala मुताबिक-koara maiba bichal ong·anirango, maiba sakoba maiba dakanirango, uno sakki on·anirango una jakkala मुताबिक inggipa kattako jakkala. Assamese-chi anga iano seacha indiba voice-chi aganatenga, ma·sichakaibo. मुताबिक Assamese-chi ong·skagen, তাৰ ওপৰত, তাৰ ওপৰত ong·gen. Example, iano anga mesokatenga. Hindi, उसके मुताबिक कुछ कहना है आपको? Garochi ong·skagen, uni kosako maikoba agangenma na·a? Assamese-chi ong·gen, তাৰ ওপৰত আপুনি কিবা ক'বনে? Number 2, Hindi, आदत, Garochi ong·enga ranta, Assamese-chi ong·gen oibhas, iano anga seatja. Example, Hindi, मुझे गाना सुनने में आदत है। Garo ong·skagen, anga git knani ranta donga. Assamese, মই গান শুনিব অভ্যাস হৈছোঁ। Number 3, किसी और, Hindi, Garochi ong·skagen aro saoba ba sakgipin ba gipin. Hindi, example, आप किसी और से कुछ बोला क्या? Garo ong·skagen, na·a aro sakoba maiba aganama? Assamese ong·gen, আপুনি কাকবা কিবা কৈছিলানে? किसी और, Assamese ong·gen, কোনোবাই। Number 4, Hindi, अचानक, अचानक, Garo ong·skagen rang·gitik. Hindi, example, अचानक चिड़िया उड़ गई। Garo ong·skagen rang·gitik do bilangjok. Assamese, হঠাৎ চৰাই উৰি গৈছে। Assamese ong·skagen achanak-de hothat. Number 5, संस्कार, Hindi, Garochi ong·skagen torom. Example, यहाँ के संस्कार अलग है। Garochi ong·gen ianoni torom dingtang ong·a. Assamese, ইয়াত ধৰ্ম বেলেগ আছে। संस्कार, Assamese-chi toromo. Number 6, भरोसा, Garochi ong·gen bebe ra·a. Assamese-chi ong·gen বিশ্বাস কৰা। Hindi, example, क्या आप मुझसे भरोसा नहीं करते? Garochi ong·gen, na·a angko bebe ra·jama? Assamese, আপুনি মোক বিশ্বাস নকৰা?